Mwe kwa nonse amene mukutitsatira pano pa Times ndikulandireni ndi manja awiri mprogram imeneyi, program ya Tikudziweni. Ndikudzera mprogram imeneyi pamene timakubweretserana anthu osiyanasiyana amene inuyo madziwa kamba ka zinthu zosiyanasiyana zimene amakhala kupanga mdziko lathuli. Timabweretsa amenewo ndi cholinga choti inuyo mudziwe notsopano yowa ngati munthu kuti kodi yowa ndi ndani. Leronso tadza naye mlendo wina, Dr. Benedicto Wokomatani Malunga ndi amene akhale mlendo wathu program imeneyi, program ya Tikudziweni. Ine langa dzina ndi Fungai Mutsinze, ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Munthu wankulu ndakulandirani. Ziko mwambiri Fungai. Ndakulandirani ndithu ndipo mukhale omasuka mkati mwa program imeneyi. Chabwino. Choyambirira funso limene limakhala ngati aliyense silimamponya pamudzi pano. Ena onse akhoza mapeza ati wina lamponya wina lantere, koma funso loyambirira limene limaoneka kuti aliyense silimponya pano ndilonena kuti ameneyoyo ndi ndani. Ndi apa tinene kuti Dr. Wokomatani Malunga ndi ndani. Dr. Wokomatani Malunga ndi Malawi amene anabadwira ku Chikwawa. Bambo ache ankachokera kwa Chapananga, mayi ache ankachokera kwa Chapananga ku Chikwawa, amayi ache ankachokera ku Nchewu, koma pawiri wawo anagwirizana kupeza malo ku Liwonde komwe ndimakuti kwathu. Tinabadwa m'banja la azimayi atatu, azibambo asanu, koma azimayi awiri ndi mzibambo mmodzi anatisiya, tatsala mzimayi mmodzi ndi azibambo anayi. Nakulira Malawi momuno maboma osiyanasiyana pa nthawi yomwe bambo anga amagwira ntchito yawo ya chipatala yomwe inawafikitsa ku madera osiyanasiyana dziko lino. Choncho maphunziro angaso ndinapanga ku madera osiyanasiyana, ma primary school, secondary school napita ku Malosa, kenako kukathera ku University ya Malawi kumwe ndinakapanga ukachenjede wa uphunzitsi wotsamira kuphunzitsa mbiri yakale komanso Chingerezi. Koma sinayimire pomwepo, napanganso ukadaulo woyendetsa masukulu a ukachenjede ku University ya Manchester ku Mangalande. Komanso chifukwa choti ludzu lofuna kukwecha bongo linali lalikulu, nachitanso maphunziro a ung'anga othandiza pakayendetsedwe ka masukulu a ukachenjede ngati business. Ndili ndi ana awiri, woyamba sintekeseka ali mchaka choyamba ku DMI opanga maphunziro ache azamakompyuta. Mwana wache yemwe timatanga chidule changa wansunga amene ndi wa zaka zitatu. Mkazi wanga ndilita amagwira ntchito ku Southern Region Water Board, ndimagwira ntchito ku University ya Malawi ngati University Registrar. Koma kuonjezera hapo zomwe amandidziwa nazo ndiye anthu kwambiri Fungai ndi zomwe mwina zakupangitsa kuti undibweretse kuno. Ine ndimalemba ndakatulo, nkhani za mchezo, zimangirizo zifupi, komanso ndimatha kulemba mawu oti anthu azikawayimba ngati nyimbo. Zimenezo ndi zomwe ndimapanga, koma ndiyesa zomwe ndimadziwika nazo kwambiri ndiyesa ndi ulakatuliwo ngati ndisakunama. Komanso kulemba nyimboko kwa anthu amene ndi anzeru ngati ineyo, anthu amene ngakufuna kwabwino ngati ineyo, amene amagula ma CD awo imbawa, amatha kuona pakavala paja patalembedwa ndithu kuti yayi nyimbo imeneyi idalembedwa ndi Dr. Benedicto Wokomatani Malunga. Vuto la kubena ndi limenelo, mukabena ndeti information ina imene ndiyofunikira kwambiri simayipeza ya. Koma mukuona kwanga ndithu malemba nyimbo zina zimene ndithu ndi zabwino kwambiri, zimene zachitanso bwino. Zimakukhudzani bwanji mukazimva nyimbo zimene zija kuti nyimbo zokhanga kuti zachita bwino zimene mudalemba ndinu? Inetu ndimakhulupirira kuti luso ali ngati katungwe nkukankhana. Komanso chifukwa chonena kuti ndimachita chidwi ndi zomwe zimachitika kumayiko kwa anzathu, ndamverapo anthu ngati Jim Reeves
ukamamvera nyimbo zake umachita kuona kuti ndakatulo kumbali ya mapekedwe yes across the bridge wimvera kuti nyimbo munthu anafatsa kusankha mawu mwadowera. Ukamveranso Lionel Richie unka kuchikuto kwa ma CD yake ukaona mawu mena magwiritsira ntchito umaona unena kuti kulemba tu nyimbo kumalira ukatswiriwa padera dera. Ndezinthu zomwe zimene timaphunzira kuchokera kwa kumayiko akunja kuti wina kulemba wina akayimba wina kuongolera amene zidaziti ziyendere ndi zomwe zinampangitsa munthu ngati Michael Jackson kutchuka kwambiri. yes Koma ndiyesa kwathu kuno anthu amaganiza kuti akudziwe kuti iwe ndiwe katundu odziwa kuyimba upange zonse weka zonse uchite weka amene wanda akatswiri amalemba amapeka amajambula ndikuimbanso okha ma backing vocals iso ndikupanga okha ndikupanga mix okha mwinanso nkumagulitsa okha katswiri amene zimenezo ndi zomwe zimapangitsa kuti munthu amayamba kubwera kutchuka kwambiri koma kufika nopena maganizo anthawa sakutha choti angayipepo nyimbo yayo pamene achikhala kuti amabweretsa ena omuthandiza kukanapezeka unena kuti mphika waje wa nyimbo bwezo nokha wachinonere. Now mulakatuli mwa inu munamuzindikira liti makamaka? Ine nazindikira kuti nditha kulakatula zinthu ndili ku primary. Aphunzitsi anga omwe amandiphunzitsa kuyambira standard 1 mpaka standard 8 tikamatsekera sukulu masukulu athu akalewo amabwera makolo kuti adzaone kuti ana awo kudzamba kuti ana awo achita bwanji pamayeso nthawi yokalandira masukulu kuli kutsogolo amachito itana basi upita ukalandire ukaitana amayi ako ukapambana bwino nkumabwerera ujeno aropatsa makopi chitsakano chili pa mtunda ndiye tisanayambe kuulutsidwa kuti apambana ndiwotere aziphunzitsi athu amakonza dongosolo loti pakhale zochitika zake zimakhalanso zozikonza munjira yonena kuti zilinganizane ndi zomwe timaphunzira. Ndeti ndakatulo tabwino tomwe JWD Gwengwe anatchuka nato ku primary school pa nthawi imeneyi aziphunzitsi athu amasankha mkalasi mwawomo anyamata ndi asungwana omwe amaoneka kuti ali ndi pakamwa pakuthwa potatha kuzira ndakatulo zimenezo angakhale sizinali zawo ndine kawiri ni masankhidwe ochita nawo zimenezo. Ndipo chifukwa cha zimenezo ndinayamba kumakhulupirira kuti kanithu ine nditha kuyima pamaso pa anthu nkulakatula zinthu za nzeru anthu nkundimvera. Ndi chikhulupiriro chimenecho chinanditenga mpaka nokafika kuti ku secondary school komwe tikuphunzira ndiyesa mu form 2 buku la malemu ije chadza ntchito yapakamwa aphunzitsi athu achichewa amatiuza onena kuti tasanthula ndakatulozi koma zinazi muzikaziloweza mukabwera mmodzi nkumayima kutsogolo kuno kumazilakatula umene unalinso mwayi wina oona kuti kodi kunonso ku secondary school kuno ndithadi kulakatula ngati muja ninkachitira kale muja zimene zitu zinditengera patali choncho mmene ndimakafika Chansa College 1981 kulemba ndakatulo yanga yoyamba nkhalamba nkuyilakatula munjira yoti anthu anakondwera nayo navala chilimbilimbi choti olopa wireless tsopano ndithu akatulukirapo. Nimene Charles Severe Malemu anandiyika pa Midweek magazine komanso amati asamanyika nawo anandiyika mu Nzeru Nkupangwa. Basi tumene anatero naona kuti njira alambula ine ndizingopitiriza zomwezi. So ndakatulo zimene zidayikidwa Midweek magazine komanso Nzeru Nkupangwa inali nkhalambayi imene ndakatulo yoyambirira kapena munayikidwa ndakatulo zina? Nkhalamba inali yoyambirira ndipo ntaona unena kuti nkhalamba yalandiridwa bwino ndimene nonayamba kulemba ndakatulo zina ndi zina zambiri za izo zinakathera mu buku lija lotchedwa Kuyimba kwa Mulakatuli lomwe linali buku langa loyamba koma nalikonzanso kuyikamo ndakatulo zina zoonjezera pano lili pa ndandanda ophunzitsira ku secondary school
phunziro limene lila ndakatulo ndemene muli zakalezo munali usungwana, munali kuimba kwa mulakatuli, munali ndakatulo nchiyani, zambiri zoterozo zinabwera ntalandira chilimbilimbi chotsamira pa nkhalamba. Tipite ku break kenako tibwererenso ndi inu Dr. Benedicto Wokomatani Malunga. Programu yake ndi imeneyi tikudziweni pompano pa Times ndipo tikucheza ndi Dr. Benedicto Wokomatani Malunga amene ndi katswiri pa nkhani za ulakatuli komanso ndithu ndi katswiri pa nkhani ya zoyendetsa masukulu makamaka sukulu za ukachenjede kupatulaponso kuziyang'ana ndithu sukulu za ukachenjedezi mwa business sindichoncho eti ndiziforokoze choncho ndetu ucheza kuti ma university azitha kuima paokha yes kumbali ya ndalama zomwe angaziyendetsere chifukwa choti ngati iwo ali mvukuto wa malingaliro chowavuta nchiyani malingaliro kuti azikhalanso otha kubweretsa ndalama pamenepo mwaumva uthengawo koma akuti iwo ndi amene amakhala ngati kuti amakhala ndi chidwi kulingalira pakuti tikuyenera kupanga chana apa tikuyenera kupanga chana ndi akakanike tsono mkatikati mwa malingaliro amenewo kupanga njira zona takho zodzibweretsera ndalama nkhani yake ndithu ndi imene ndi amene tikudziwana nawo mkatikati ndithu mwa programu imeneyi, programu ya tikudziweni. Nde mwina ena nkufuna kumvetsa mwanena kuti muli ndi ana awiri sinte komanso angawa nsunga kodi mayina amenewa mmatenga kuti? Mayina amenewa amachokera kwathu kwa Chapananga bambanga kumwana amachokera kwa Chapananga anthu amakondopatsana mayina atanthauzo kwambiri onena kuti abale awo ambiri bambwanga anali ndi mayina ngati nkadauluka kutanthauza kuti nkadakhala ndi mapiko ine nkadauluka kuti ndilekane nawo anthu akundizunzawa azakhali anga anali apatsapo onena kuti olatonyozedwa chotani ndi pakamwa pa anthu iwo chabwino ngati kupatsa sadzasiya chabwino ena anali a very independent woman panthawi yonena kuti anthu samakhulupirira kuti mzimayi angakhale independent amene amatcha azawekha so mayina amenewa amatha kubwera munthu kukula kukupatsa kuti awa azawekha ataona zochitika koma ineyo sinimapatsa atakula atabadwa ngati menenso makolo anga anachitira ineyo ina anthu ambiri amakhulupirira kuti mwina lawo komata nili lodyera kwa ndiutsimikizire fungayi kuti dzina limene anandipatsa ndi makolo anga ndesa m'masomphenya mwawo pa uwiri wawo amakhulupirira kunena kuti ineyo chifukwa choti nali mamuna woyamba pakati pa abale anga m'banjamo ndidzakhala kudzala wotayira china chilichonse choncho ndidzayenera kukhala munthu woleza wosathamanga mwazi oyang'anira mbumba ya bambo anga zomwe zikuchitika pano chifukwa chonena kuti achimwali anga oyamba achiwiri onse anamwalira ndatsala wamkulu ndi ndani ndine ndiye ukakhala wamkulu kuti umayang'anira wopenga womanga wosamala ndiye mayi anga amati nthawi zina abale anga akapanga zosadziwika bwino zondikhumudwitsa ine nkupezeka yonena kuti sindinasamale zimenezo ndachitirabe zabwino zomwe iwo mayi anga amafuna zomwe bambo anga achikhala moyo akanafuna kuti ndiyapangire mayi anga ndimangawe mangokhala yoti wokomayo akanatani dzina limeneli si dzina loti ndimaliseweretsa ndimalitenga kukhala dzina lomwe lili ngati campus sindidziwa kuti tingati chingerezi chichawacho tingati bwanji campus ya moyo wanga kapena chongolero cha moyo wanga ndiye mwina umveno zana angawo nena kuti ineyo ndi Wokomatani sintekeseka ineyo pa moyo wanga ndimakhulupirira unena kuti uchite zinthu zakupya usalimbane ndi kuyang'ana kuti anthu akuti chani kapena anena chani ndikapanga zimenezi chifukwa chonena kuti anthu ambiri
samakondwera wina akamapanga zinthu zake mwadu zinthu zonkumalongosoka akalima bwino munda ali amenewo amalimitsa ndondocha akakhala odziwa kuvina ampezera zifukwa eya ndiye ngati njira imodzi yomuthandiza mwana wanga kuti akule mosacheuka azingopita chitsogolo mosayang'ana mosachedwetsedwa ndi zinthu zomwe sizingampindulire moyo wake naganiza kuti ndimpatse dzina loti Sintekeseka ndipo mwini wace amalikonda kwambiri ziri bwino amalinyadira ndipo amalidula amangodziti Sinte anthu akati Sinte akuti basi akuti Sintekeseka uyu anga wansungayi anabwera chifukwa chonena kuti mene bambo anga anamwalira mu 2002 anandisira tsopano dindo wayang'anira abale anga onse ndiye pofuna kuwatsimikizira abale angawo kunena kuti sikuti umwalira kwa bambo athu mwatayika basi ine ndilipo ndikusungani okay ndiye kuti nanenso ndidzidzikumbutsa kuti ndili ndi udindo umenewo mwanayo nampatsa dzina limeneyo anga wansunga ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti poti amati mawu amalenga nayenso adzakhala osunga wanthu makamaka zikuoneka kuti muli kuganiza kwambiri mukaperekedwe kanu kamayina chifukwa nkhani ya mayina atu imaoneka kuti imakhala yovuta kwambiri anthu ambiri amayang'ana ndithu ti mayina tomveka ndithu tathamo koma zikuoneka kuti inuyo munaona kuti ine ndidziyang'ana uthenga mwana adziyenda ndithu ndi mthenga umene ndikhoza kumpatsa chimene nchinthu chofunikira kwambiri now tikamuyang'ana Sinte ngakhale kuti chabwinobe anga wansunga ndo wang'ono wa zaka zitatu tikamuyang'ana Sinte ndi anga wansunga ana amenewa alipo akuonetsa kuti pena pake akhoza kudzatsata mapazi anu makamaka ku nkhani ya lusoyi Sinte amaneneratu kunena kuti iye njira imeneyi sangadzayilowe amanena kuti iye safuna kuti adzidzachitidwa kompera adzidzayerekezedwa ineyo ndi akuopale kuti amalakalaka akhoza kulowa koma amati koma tsono voro anga anthu adzikandifanizira ndi madaraja kuti ataonani mwanayi zimene akupanga apa amazikonda zonse ndimachita amazikonda kwambiri ndakatulo zanga amazikonda ndinene kuti sapota wanga wankulu ndiye amazikonda kwambiri amandifunsa mafunso ambiri mene matere mafuna tanthauza chani amazikonda koma iye mbali yace ndi makompyuta yomwe ilinso mbali yofunikira yokudziwa fungayi kuti ino akatswiri amene mmati jambulira ndakatulo mugwiritsa ntchito kwambiri makompyuta ndipo ndikukhulupirira onena kuti akamamaliza digiri yace adzatigwirira ntchito imene bwino kwambiri nja adzakhala ndi gawo pa moyo wanga ndiye mbali ina omwe sinimafuna ndi kuakakamiza nanga kuti apange zinthu zomwe sazikonda chifukwa choti ine ndikuzikonda kuti apange uyu anga wansungayi angakhala ali nzaka zitatu koma amaoneka kuti ndiochenjera pakamwa kwambiri olo mkulu wacheyo Sintekesekayo amanena kuti komatu uyuyu mwana uyuyu chifukwa ine mazikana izi ndimadziwa zona rivali wina inetu amene sindingathe kudzamasula zingwe za sapato ake competition ikanakhaye kuchokera kwa bambo komanso kwa ng'ono wanga amene ndikusiyirani muthana naye amene ndikuona onena kuti amakonda kuonetsetsa kumvetsetsa zinthu kubwereza ndiye ndikukhulupirira kuti mosakakamizidwa china chake chidzachita iyeyo ndithu adzadutsa kumeneko tsopano tikucheza kumbali ndimazamva ndithu kuti munthu wamayi kwambiri munthu wamayi mayi Rita mari ndi spokesperson ameneyo ndithu ndi spokesperson zinakhala bwanji kuti spokesperson wa ku Southern Region Water Board uku inu mulakatuli munakumana motani
mgwirizano wake ngotani pamene zikuoneka kuti zonsezo zosweka pakamo. Mkazi wanga anapanga BA Business Administration ku Polytechnic. Ndiye amayang'anira makamaka mbali ya zakagulidwe ndi kagulitsidwe kamadzi. Ndipo zindikiro neo kuti malonda amenewo sayeneka kukhala ndi mikangano. Anayikako munthu wozidziwa za malondazo komanso oti adzitha kuwafotokozera modeka. Ogula malondawo akafika ndi mkwiyo azimthunzitsa mtima ati dekha kuzimvetsa zinthu zobwino adziwathandiza kuti khazikani mtima pansi imwanikaye madzi athuwa izi tikambirane bwino izi zimayenda chonchi. Okay. Ndipo mwino iwo amabwerera kuyankhulira bungwe la olo kumbali imeneyoyo. Komanso nthawi zinatu kuti anthu mugwirizane sikuti nonse muzipanga zofanana. Yes. Zomwe weso umatha wina adzikhala kuti amatha. Zomwe yesa amatha iweyo dzikhala kuti umatha. Ndiye mukaomba mtolo mumapeza kuti mukuyankha zofuna zanu zonse. Yes. Ndi zomwenso zinachitika ine ndi Rita. Sikuti chifukwa choti ndi spokesperson wa ku Southern Georgia Water Board ndekuti ngwapakama kwambiri hayi amayankhula pokhapokha palipoyenerera apa kamwa ndinu yeso adzakuza nena kuti anthu amakhalira kumfunsa mafunso kuti kodi kunyumba ako kuti ndamangokhalira kukula akatulira amakhalira kwawoza kuti mukanadziwa munthu amene uja amakonda kuwerenga kwambiri ndi kuonera TV. Nthawiyo ndilakatulire paso. Nthawiyo ndiyakatulira sikuti makhala ngati mmene mmakhalira ninu. Komatu nchamwayi kukwatira artist etu. Nchamwayi kubasa. Ndikubati pena ndi pena besi kuti fiti silu mphamaliro. Nanga sima report ndakatulo rake nanga sima CD amakhala nawo nyumbamo. Yonse. Amathabe kuona akatokatukana adalembera ine koma sana afune kunena. Komanso tikamayendera limodzi kukaona malo okongola. Amadziwa kuti ichi tikakafika ku nyumba kubwera ndakatulo. Zimene zozo zimampangitsanso mayi pakhomo kumakhala otani osangalala kwambiri moyo kumakhala ofewa kwambiri. Komanso amadziwa kuti ndimakonda nthabwala. Ndiye ndikakhala kuti sindikulemba ndakatulo kapena sindikuonera televisioni kapena sindikuwerenga ndeti ndiphwetero khaloka kuti tikamadya tikamacheza nkhani zake zoseketsa zokha zokhoseketsana. Nthawi zino chitoletsetsa kuti inu taseka mokwanira tiyeni tikapume polani poto. Now Dr. Wokomatani Malunga ngopemphera. Ine ndine opemphera. Amapita ku mpingo kuti. Ine mpingo wathu ndi wachikatolika monga mwamva dzina ali Benedicto la Papa wina anakhalapo nthawi ina mbuyomo. Ndiye samuja ndimakamba unena kuti ana ndi ujeni uyu nimautenganso ngati ulembi kukhanga tu utumiki. Nkhani yache ndi imeneyo unena kuti ma values omwe ndili nawo ni ma values ochokera ku mpingo wathu. Mpingo wathu wakatolika. Chabwino. Kamakolo anga onse anali akatolika odzipereka kwambiri. Inenso kumene ndimakhalako ndine membala wa mphakati wathu wa ku St. Nicholas kunaisi uko. Now mmagawa bwanji nthawi ngati university registrar komanso mbali ina ikuyang'ana zaluso lanu komanso skulu yanu ikuoneka kuti imakhalanso ikupitirira mkatikati mwa nthawinso ya ntchito. Nkhani imene imaoneka kuti imavuta kwambiri pakati pathu ngati achinyamata kugawa nthawi. Naphunzira kuyambirira moyo mwanga unena kuti kusunga mwambo pachilichonse kumakhala gwero la kupita patsogolo kwa munthu. Discipline. Pachilichonse. Kumadziwa kuti nthawi iyi ndi yazakuti iyi ndi yazakuti. Ineyo naphunzira makamaka ung'anga wangawo munjira yovuta kwambiri. Fungai university omwe napita ine amati Bath
ku UK ili mgulu mwa ma university 10 otchuka kwambiri ku UK kumbali ya maphunziro omwe ndinapanga and anthu omwe anali mkalasi mwathu anali anthu omwe kwawoko amaphunzitsa ma university yemwe ndinali ogwira ntchito ya mu office nali ine ndekha komanso degree imene ya DBA Doctor of Business Administration Higher Education Management ndi degree yomwe yangu yamba kumene sindikukhulupirira kuti padutsa zaka 20 chiyambire niyayi inayambitsidwa poona kuti ma universities amangu ayendetsedwa ndi anthu omwe sanaphunzire ukadaulo wa utsogoleri ndi management. Yes. And panthawi yomwe ma university akupemphedwa kuti adzitenga anthu ambiri kupeza kuti ndalama zowayendetsera zikukhala zochepa. Choncho panafunika kupeza njira zina zopezera ndalama kuti university dzitenga anthu ambiri komanso idzithogwira ntchito yache moyenerera. Ndi zomwe ndimakaphunzira ine kumene koko. Komano kuti uphatikize ntchito inetu si nachite zija anthu amati kuyamba asiya ntchito nkukakhala zaka 5 kapena 4 Yes. ali kunja kungopanga zokha zonse mayendetsa zonse nthawi imodzi sizinali zinthu zapafupi kotero kuti anthu ena ankalasi mwathu omwe ndimaona kuti anali anzeru kwambiri anayisira programu yopanjira modelo chifukwa nkalasi tinali anthu 23 tinapambana 8 okha waku Africa ndinali ndekha. Wow. Komanso waku Africa ndinali most disadvantaged chifukwa network ya internet ndiyomwe ndimayenera kudalira popanga maphunziro anga koma imanditengera nthawi yayitali kuti ndibweretsere zinthu zoti ndiwerenge koma nadzipanika weekend iliyonse ndimakhala ndili ku Hippo View kuliwonde kumudzi kwathu komwe ndimakhala ndikuwerenga Saturday yonse Sunday yonse chifukwa Monday to Friday ndimagwira ntchito yomwe boma linandilembera kuti ndisamalandire ndalama ndisakugwira ntchito yomwe ndinalembedwera kusunga mwambo ndimanena kuja sindimalira kuti wina andiuze zimenezo ndimayenera kuziganizira ndekha. Chabwino. Komanso ndimayenera kuyang'anira moyo wanga wa banja kuti banja langa likuyenda bwanji lili ndi zonse zoyenerera komanso ndithokoza nena kuti akazi anga chifukwa choti ndiophunzira anali munthu womvetsa amadziwa kuti ndikachoka kakuwerenga ndiyenera kupatsidwa mpata umenewo ndikabwera ndipezenso kuti zondithandiza kuchita re-energize my mind and body pamenepo si kachakudya kamene kumwa zakudya chabwino mwina mafunso awiri otsiriza ndi pamenepa munthu amayi sapadandaula yafika anthu ambiri to amati kukwatira artistiso nthawi nake sikophweka akuti anthu alusofe nthawi zambiri azikazi athu oyamba amakhala maluso amene tili nawowa ngati ine kumaona ndithu kuti my first lady ndi microphone choncho ndithu ineyo kusunga mwambo ndimakuza kudya kumandipangitsanso kudziwa kuti ndikakhala pa banja ndichite za banja chabwino kwanena kuti akazi wanga samakhulupirira kuti amachita kompiti ndi luso langa amadziwa kuti ndi number 1 luso ndi number 2. Chabwino funso lotsirizira ine kuita nani kwathuku nkukonzereni chani chakudya kaya chakumwa ine ndimakonda zakudya zathu za Chimalawi utandikonzera chambo choganga kunsana chichamuda chilemba mndakatuloje chilemba mndakatuloje okay ndi nkhwani wanthete wabwino wofafaza chabwino ndi nsima ndathokoza wandimaliza okatero kufikiranso sabata yamawa pamene programu yati kudziweni idza kufikeni pompano pa wireless. Chafuta nchani Pakazanga ali pa chiopsezo. Ali kuti Kuchipatalako ndikuyenera ndifike kunsanga chakuchitikira ndi chani? ali ndi malungo Ayi nzopya ndi nchani nanga chani akukabaisa Jackson olelera enake anandiuze kuti zinthu zimene chazi sizabwino iyayi anakunamizani njira zolelera nzosaopsa nkomwe Sonya etu inde
akazi anga anagwiritsa ntchito Jackson wolerera kwa chaka tisanapange chiganizo chokhala ni mwana wathu woyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. kutere kuwa akazi anga opanga zolondola. Inde. Apa ndemwe ndi masula. Musamvere mabodza ndi nkhamba kamwa zokhudza njira zolerera. Pitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona. Mask bwana. Abwana muvale mask. Sindikufunika maski. Abwana, simungalowe muno opanda maski. Uku ndekuyesa anato. Bambo anga ndi bwana wankulu utu pa kampani pano. Dikira na imve nkhani imene. Akuuza zoona mwana wanga. Chani? Ndine ndemwe? Inde, aliyense akuvala mask. Palibe kusankha. Ngati uli ndi kachilombo koyambisa COVID-19, mask yakoyo ikhoza kuteteza ena kuti asatenge kwa iwe. Mukatero mukhala mukuteteza tonsefe. Ndipo ngati ulibe COVID-19, mask yakoyo imakuthandiza kuti upewe utenga kachilomboko. Ndathokoza Jen. Ndikhulupirira kuti kuyambira lero uzivala mask yakoyo monga mmene umangondera kuchena zovala zakozo mwana wanga. Looking for something big? Well, this is it. Showmax, the online anytime streaming platform that takes your entertainment to the max. Packed with thousands of hours of the biggest movies and series. Throw in no interruptions. The ability to binge a series from start to finish. A heap of shows you won't find anywhere else. And you've got an entertainment knockout. Go to showmax.com and sign up today.